Hundul ma hita saluhutna. Huria ni Tuhanta, tapungka ma acaranta, acara paborhat na tahaholongi Amang Sintua Jonggi Panangian Harianja sian bagas joro ni Tuhanta. Marende ma hita sian nomor 334 ayat 1 dohot ayat 3. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Amen. Na tutu situtu do na hudok on tu hamu. Manang ise na tumangihon hatangki, jala porsea di na marsuru ahu, nunga sahat tu ibana hangoluan na salelenglelengna. Ndang pola be ibana tu paruhuman, nunga taripar ibana sian hamatean tu hangoluan. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, na marpungu do hami di bagas joro on, laho paborhathon dongannami on tu inganan parsatongkinan i. Marsirang ma hami hinorhon ni hamatean i, alai na mangolu do hami hinorhon ni haporseaon di Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Ho do na mangalehon hangoluan na saleleng ni lelengna di angka na porsea di Ho, jala ndang tarrampas ni manang ise sian tanganmu. Asi ma roham di hami, jala patogu ma hami, asa unang mandele ala naung dijou Ho dongannami on. Nunga ditinggalhon sude pinarhamaolna, keluargana, nang parsaoranna di huriam on. Nang hami pe sai paingot ma mamilangi ariarinami, asa dapotan roha na bisuk hami, asa tarsunggul hami marningot ujung ni langkanami sian portibi on. Taiti ma rohanami dompak Ho, asa marhaporseaon jala marhatongtongan holan tu Ho. Sai tu Ho ma hami marsigantung saleleng di hasiangan on dope, asa tarbahen hami muse mandapothon Ho di bagasan haporseaon na togu, ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende hita. Marende hita sian nomor 353 ayat 1 dohot ayat 6. Pinasahat ma tingki manjaha jujur ngolu pangulaon di huria tu sekretaris ni huria HKBP Tangerang Kota. Hita na di bagasan habot ni roha, tatangihon ma jala satongkin riwayat panghobasion ni amang na tahaholongi on songon na naeng jahaonnami. Terdaftar ma amang on dohot keluarga marhite nomor register jemaat di HKBP Tangerang Kota, 140036. Margoar Sintua Insinyur Jonggi Panangian Harianja, M.Eng. Tubu ma amang on di Pekanbaru tanggal 16 April taon 1962, jala tardidi di HKBP Hang Tuah, Pekanbaru, tanggal 16 April taon 1963. Manjalo sidi di HKBP Hang Tuah, Pekanbaru, tanggal 13 November 1977. Marhasohotan ma amang on dohot inang Dokter Hewan Rindang Novina Panjaitan di HKBP Duren Sawit, tanggal 13 April taon 1996. Panghobasion ni amang on i ma di WIK 21, jala tinggal di perumahan Taman Cibodas, Jalan Taman Teratai, E12 nomor 5. Dibasabasahon Tuhanta do sada anak baoa di keluarga ni amang on, i ma na margoar Justin Dior Marudut Harianja. Di panghobasion ni amang on, masuk ma tu masa learning, gabe calon sintua mulai tanggal 10 Oktober 2016 sahat tu na ditahbishon tanggal 9 September 2018. Ditahbishon di HKBP Tangerang Kota tanggal 9 September 2018 songon parhalado na gok na niuluhon ni amang Pendeta Belman Hutahaean, M.Div. Masa pelayanan ni amang Sintua Jonggi Harianja, lelengna 7 taon 4 bulan, mamungka ma sian 9 September 2018 sahat tu na monding 1 Februari 2026. Panghobasion ni amang on di huria, aktif do amang on sebagai sintua WIK di WIK 21 sahat tu na marujung ngolu. Na paduahon, di bulan April 2017 sahat tu April 2019, terpilih do amang on sebagai ketua seksi pendidikan, diakonia pendidikan di hurianta. Na patoluhon, mulai April 2020 sahat tu Desember 2022, terpilih do amang on sebagai ketua Satgas COVID-19 di HKBP Tangerang Kota. Di bulan April 2020 sahat tu April 2024, terpilih do amang on sebagai ketua Dewan Diakonia ni hurianta. Na palimahon, samulai Juli 2021 sahat tu Mei 2025, terpilih do amang on sebagai pimpinan proyek pembangunan gedung pastori dohot rumah huria. Sonang taboto amang on marujung ngolu di hari Minggu 1 Februari 2026 di Rumah Sakit Pantai Hospital Penang, Malaysia. Songon i ma, songon riwayat panghobasion ni amang na tahaholongi on di hurianta HKBP Tangerang Kota. Amen. Saonari sahat ma hita tu tingki pasahat hata apul-apul tu keluarga na tahaholongi. Na parjolo, utusan ni ruas ni huria ni Tuhanta HKBP Tangerang Kota, na niwakilan ni ruas sian WIK 21. Pasahat hami ma tu amang Sintua A. Manullang. Punguan na marapot ni roha. Nang pe di bagasan dok ni roha hita, tongtong do mandok mauliate hita di Tuhan, ala sude denggan singkop ulaon naeng paborhatonta ma sada sian tonga-tonganta, i ma amang Sintua Jonggi Harianja na tahaholongi. Tu hamu saluhutna, ia panghobason ni Amang Sintua Jonggi Harianja, dung pensiun au hira-hira 3 taon na lobi sian wijk sintua HKBP Tangerang Kota sebagai sintua wijk, ibana ma na manggantihon au. Hape hurang lobi ndang sahat dope ibana tu na pensiun hira 1,5 taon nai, nunga parjolo ibana menghadap Tuhan. Tu keluarga besar Harianja, khususna tu Inang Rindang dohot tu bere si Justin. Semoga pelayanan ni amang sintua na taholongi on denggan marbungaran tu joloan on, jala tangiang nami taba ma Inang Rindang na mangadopi na masa on, ala sude marproses do, ndang tompu. Jadi nang tu hita pe saluhut, asa tongtong tangiangta, rap sada tangiang hita na laho manangianghon keluarga na tininggalhon ni amang sintua Jonggi Harianja, asa margogo nasida mangadopi na masa on. Songon i ma na boi hupasahat mardongan mauliate. Pasahat hami ma muse tingki pasahat apul-apul mewakili utusan parhalado dohot parhamaranggion parhalado tu amang sintua Mangellam Siahaan. Punguan na marhabot ni roha. Dison jongjong do hami na mewakili sude pangula ni huria, lumobi ma sintua ni HKBP Tangerang Kota, suang songon i ma nang dongan nami saangkatan, na ualu halak hami di tabison rap dohot amang sintua Jonggi Harianja on. Ualu ma hami na boi tolhas gabe pangula ni huria di hurianta HKBP Tangerang Kota, i ma na niuluhon ni amang Pandita Belman Hutahaean. Jala jumolo ma amang na hita haholongi on dijou Tuhanta sian tonga-tonga ni keluarga, sian tonga-tonga ni huria, na laho mandapothon Tuhanna i. Di hamu keluarga besar Harianja, suang songon i nang keluarga besar Panjaitan, dohonon nami do turut belasungkawa yang sedalam-dalamnya atas parmonding ni dongan nami sintua Jonggi Harianja on. Sude ulaon na niulahon ni amang on tung denggan do. Rap do hami mangulahon ulaon ni Tuhanta i. Jala sude ulaon i tetap do ibana di bagasan las ni roha. Songon i ma haroa pardalanan ni Tuhan, dibaen do tarjumolo dialap Tuhanta amang sintua Jonggi Harianja on tu jolona na gabe siseanna. Siala ni i, tung pe keluarga, lumobi ma Inang Rindang boru Panjaitan, tung tarilu-ilu do hamu inang dohot keluarga sudena paborhathon amang sintua on. Alai na pos do rohanta di parborhat ni amang sintua Jonggi Harianja on mandapothon Tuhanna. Anggiat ma antong tulus ibana di lambung ni Tuhan i. Dohonon nami ma tong nang tu ianakhon, anakhon nami Justin Harianja, ala di bagasan parkuliahan do, tetap ma baen lobi songon sian ulaon ni bapa on haduan tu joloan on di ngolum, asa anggiat marbungaran sude angka ulaon na niulahon ni amang dongannami on, Sintua Harianja, tu joloan ni ari on, i ma na boi pasahat hami songon hata na boi gomos tioponta, i ma di Pilippi 21 ayat 1, "Bagiku hidup adalah Kristus, dan mati adalah keuntungan." I ma boi tapasahat tu Tuhanta i, mauliate ma. Pinasahat ma tingki tu keluarga laho mangampu. Horas ma di saluhutna. Mauliate tapasahat tu Amanta Debata na tongtong mangiring-iring saluhutna pardalanan ni ngolunta sahat tu tingki on. Na paduahon, mauliate ma di amang panditanami, mauliate ma di hamu amang dohot inang dongan parhalado ni huria HKBP Tangerang Kota na tongtong mangihut-ihut saluhutna acara di parmonding ni amanami, mulai sian penang sahat tu rumah duka sahat tu inganan on. Hami sian keluarga besar Harianja mandok mauliate tu hamu saluhutna di sude denggan ni basamuna i na tongtong paihut-ihut acara ni damang on. On pe hami saluhutna mandok mauliate saulak nai, sai Tuhanta ma na mangaramoti hita saluhutna. Tabe, mardongan tangiang sian hami keluarga besar Harianja, mauliate. Taparade ma rohanta tumangihon hata ni Tuhanta, marende hita sian nomor 525 ayat 1. Asi ni roha ma di hamu dohot dame sian Tuhan Debata Amanta dohot sian Jesus Kristus Tuhanta i. Amin. Di hita saluhutna angka amang inang na pungu dison, na marhabot ni roha, lumobi di inang Rindang boru Panjaitan dohot di ho amang Justin Harianja, sude keluarga dohot sude dongan satohonan ni amang naung jumolo on. Hata ni Debata bohalta laho paborhathon amang Sintua Jonggi Panangian Harianja on, i ma na tarsurat di 2 Timoteus bindu 4 ayat 7, didok songon on: Nunga hupasidung paraloan na denggan i, nunga hupaujung parlojongonki, ramot hubaen haporseaon i. Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik. Aku telah mencapai garis akhir, dan aku telah memelihara iman. I do sahatna. Amang inang, ayat ini adalah pernyataan Rasul Paulus menjelang akhir hidupnya, yang menggambarkan kesetiaannya dalam melayani Tuhan dalam hidupnya, menyelesaikan tugas pelayanan dan mempertahankan iman Kristen di tengah berbagai liku-liku hidup, berbagai tantangan, penderitaan, sebagai pemberita Injil, sebagai rasul. Mengakhiri pertandingan yang baik, salah satu pernyataannya. Walaupun berbagai tantangan, rintangan dihadapi, caci maki, penindasan, sampai dia mati martir, dia tetap berjuang melawan perilaku-perilaku yang tidak berkenan di hati Tuhan, ajaran-ajaran sesat, dosa, dan penderitaan dengan berpegang kepada Injil, berpegang kepada firman Tuhan, tidak mengandalkan kekuatan atau pikirannya, tetapi kepada kuasa lewat Injil Tuhan. Pernyataannya yang lain, saya sudah mencapai garis akhir memberitakan Injil. Dia sudah dapat merasakan tidak lama lagi hidupnya di dunia ini. Dia tidak berputus asa, tetapi dia tetap semangat, setia, dan tidak menyimpang dari imannya hingga saat-saat terakhir. Paulus telah menyelesaikan tugas dan panggilan yang diberikan Allah kepadanya. Dan pernyataan ketiga dalam ayat ini, dia memelihara iman sampai akhir hidupnya. Paulus tetap setia. Suka, duka, fitnah, penindasan tidak menghempang, tidak menghambat dia bersekutu dengan Tuhan. Dia tidak menyesali pekerjaannya, tapi dia bangga karena dia merasakan apa yang ia alami, penderitaan sekalipun, selama dia memberitakan Injil, penderitaan itu tidak seberapa ketimbang sukacita yang akan diberikan Tuhan kelak kepadanya. Seperti itulah gambaran amang almarhum Sintua Jonggi Panangian Harianja ini yang kami lihat, yang kami rasakan dalam pelayanannya di Gereja HKBP Tangerang Kota ini. Kurang lebih 7 tahun melayani di sini. Dan sebelum-sebelumnya pun, sebelum parhalado atau sintua, telah berbuat yang terbaik melayani di gereja ini. Dia adalah sintua yang betul-betul melaksanakan tugas pelayanannya sesuai dengan skill yang ia miliki. Tulus hati, selalu mendorong dan mensukseskan program kerja di gereja ini, khususnya di bidang diakoni atau sosial. Tidak pernah lepas. Dia harus ikut serta berkontribusi dalam perbuatan-perbuatan sosial. Di tengah gereja, di UIK, juga kepada kategorial-kategorial dan masyarakat umum, khususnya untuk memberikan perhatian, pemberian materi kepada masyarakat lingkungan di lingkungan gereja kita ini, bagaimana supaya sukses, berjalan lancar pembangunan di lingkungan gereja kita ini. Secara khusus, amang ini adalah salah satu panitia pembangunan fisik di lingkungan gereja ini. So posa roha, dan yang terakhir adalah kantor huria, ruang pertemuan, dan empat unit atau ruangan rumah dinas, rumah huria untuk pangula na gok tingki yang telah diresmikan pada tanggal 27 Mei tahun lalu. Amang ini berjuang dari awal bagaimana supaya masyarakat di sini tidak mengganggu pembangunan itu. Di luar anggaran, di luar tanggungan gereja, amang ini juga memberi kepada masyarakat di sini bagaimana supaya mereka aman, tidak mengganggu jalannya pembangunan. Amang ini ikhlas melayani, memberi bantuan berupa materi dan pikiran demi kelangsungan pelayanan dan pembangunan di gereja ini. Terakhir, walaupun dalam perawatan amang ini dan sudah berulang ke Penang untuk berobat, amang ini tetap semangat melayani dan dia tetap memberi apa yang bisa dia perbuat. Dia ikhlas walaupun dalam keadaan sakit, perbuatan baiknya tidak kendor dan tidak menyimpang dari imannya hingga akhir hidupnya. Secara khusus, minggu kemarin tanggal 1 Februari, saat saya memimpin kebaktian dan selesai berkhotbah, ada teman membisikkan kepada saya bahwa Amang Sintua Jonggi Panangian Harianja telah menghembuskan napas terakhir di Penang. Sebagai manusia, saya merasa terkejut. Yang saya tahu, bulan Maret akan kontrol ke Penang. Tetapi tanggal 28 apa 29 drop dan dibawa ke Penang. Ternyata tanggal 1 Februari dia meninggalkan kita. Sude do hita tompu mangkilalahon songgot. Nang pe dalam perawatan na binoto, na kontrol do mamareso hahipasonna. Alai i ma na masa sangkap ni hita, diboan marubat, dijalahi nang pe dao asa tu hamalumon, alai dumenggan do sangkap ni Debata. Maol do manjalo i, alai marhite haporseaon, tajangkon ma rencana Tuhan lebih baik dalam hidup kita. Inang Rindang boru Panjaitan dohot tu amang, Justin Harianja. Semangat melayani di gereja, memberi tanggung jawab perjuangan dan kesetiaan almarhum ini yang diperbuat kepada keluarga dan para sahabat semasa hidupnya menjadi kekuatan, penghiburan bagi keluarga, bagi inang, bagi ho amang Justin. Teruskanlah perjuangannya. Masih banyak yang dicita-citakan perbuatan baik bagi keluarga Sintua Jonggi Harianja ke depan. Kamulah yang melanjutkan. Tuhan bersama kalian. Dan kami, rekan-rekan donganna parhalado, selalu mendoakan. Jangan mengurangi pelayananmu, Inang Rindang, di tengah-tengah gereja ini. Tetap semangat. Dan itulah yang diharapkan almarhum pada masa hidupnya dari kita, dari keluarga. Kita melanjutkan perbuatan baik selama kita hidup. Seperti firman Tuhan mengatakan dalam kitab 1 Raja-Raja 2 ayat 2 sampai ayat 3, demikian bunyinya, "Aku ini akan menempuh jalan segala yang fana. Maka kuatkanlah hatimu dan berlakulah seperti laki-laki. Lakukanlah kewajibanmu dengan setia terhadap Tuhan Allahmu, dengan hidup menurut jalan yang ditunjukkan-Nya, dan tetap mengikuti segala ketetapan, perintah, peraturan, dan ketentuan-Nya, supaya engkau beruntung dalam segala yang kau tuju." Amin. Kita berdoa. Ya Allah, Bapa kami Maha Pengasih, yang kami sembah di dalam nama Yesus Kristus. Engkau melihat keluarga ini sedang terluka saat ini karena kehilangan orang yang mereka cintai. Kami memohon agar Engkau, Tuhan, menghibur dan melepaskan istri, anak, keluarga, dan sahabat almarhum ini dari duka, dari kesakitan, dari rasa kehilangan dan kesedihan. Lindungilah mereka dengan cinta kasih dan kedamaian-Mu. Limpahkanlah kepada keluarga, kepada kami kedamaian dan ketenangan yang dicari hati kami. Kami memohon agar Engkau, Tuhan, menguatkan, menghibur, dan menyembuhkan hati mereka saat mereka belajar menjalani hidup tanpa orang yang mereka cintai ini. Biarkan mereka menemukan ketenangan dalam diri-Mu, ya Tuhan. Aku berdoa agar mereka merasa terhibur dan percaya karena mengetahui bahwa orang yang mereka cintai sudah berada di tempat yang lebih baik bersama-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus yang Maha Kudus, kami berdoa. Amin. Tauduti ma dohot Koor Parhalado HKBP Tangerang Kota, Pangkulingi Ahu Tuhan, diuduti dohot Nunga Laho. Andorang so marende hita, annon di na mamereng parpudi tu jolo, jumolo ma ruas na paling belakang, marputar ma annon, tong ma baris dua ro, jadi sian an ma marputar, sian on pe baris dua. Parpudi ma annon keluarga, laos diuduti ma parhalado laho mamereng parpudi. Marende ma hita sian nomor 335 ayat 1 ro di ayat 3. gondang i siturusi ombun i. Jongjong ma parhalado jonok tu batang. Tahaliangi ma. Asa borhat ma tondingku laho marnida bohimi, laho marnida bohimi. Diramoti Tuhan Debata ma ho, laho ruar dohot laho bongot, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Sambil ditutup, marende hita 835, Nunga Laho. Nunga laho, nunga laho dongan debaku na dao mandapothon Debatanta dialapi suruanna tu banua ginjang i, tu banua ginjang i. Timbang be, timbang be dohot hita laho muse. Dongan jongjong humaliang, saluhut do martangiang.